Hnub no yog vas thib 10 lub 11 hli ntuj 2019. Ntawm no ib lub tsheb tuaj es lawv mus ua si thaj los los txog ib lub tsheb los rau no los sib nrau no. Lub tsheb cav mas lub tsheb loj muab luam tag nrho. Ho raug ib tug neeg xiam lawm ho tshuav ib tug xwb. Txaus ntshai tshaj plaws lub npus thaj luam no na. Qhia rau cov me tub me nyuam sawv daws tias leej twg mus npus thaj luam ua zoo saib. Lub tsheb cav yog los tom no los tab sis lub tsheb cav lem pas rau sab pem ces lub tsheb loj thiaj los luam kiag lub tsheb cav, lub tsheb cav thiaj li zoo li no lawm. Lub tsheb cav los tom no los, lub tsheb loj tsis los tom no los. Nej saib tsev, kuv muab tso ze rau nej saib. Lub tsheb cav xav mas nyob kiag lub qab plab tsheb loj. Txaus ntshai tshaj plaws lub npus thaj luam no na.